Ua lub neej nrog yus tus txij nkawm los cas tsis txawj sib hlub sib coj li lub teb lub chaw. Muab xav kiag hais tias yus yuav ua ib siab rov qab mus nrog yus niam yus txiv, yus nyab thiab yus nus lawv nyob los ntshe yuav rov mus ua rau kom lawv poob koob npe xwb. Xyov yuav xaiv txog hauv kev twg ntshe yuav ua ib siab mus noj tshuaj dai tuag lawm xwb os. Nyob zoo txog rau tsoom ua niam ua txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom viv ncaus tag nrho sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Zoo siab uas hnub no peb tau rov qab los sib ntsib tham pem mloog dab neeg thiab neej neeg dua. Yog li no thov caw ib tsoom phooj ywg sawv daws los nrog kuv mloog zaj neej neeg uas kuv yuav coj los tham no, thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb nws ho yuav xaus mus tau zoo li cas. Nyob rau thaum ntawd ces tseem muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug uas nkawd sib sib hlub kawg nkaus. Kuv tus hluas nraug no wb kuj tau sib tham zoo zoo tau ob peb lub xyoos nkaus thiab. Thaum no kuv muaj nws ib leeg, ho nyob rau ntawm nws los nws yeej muaj kuv ib leeg nkaus xwb thiab. Ces wb sib tham los tau ob peb lub xyoos lauj, xyoo no wb thiaj tau sib tham hais tias cia wb sib yuav. Ces noj kiag peb caug hnub xiab ob ntawd nws kuj tuaj nrog kuv pov pob ib hnub thiab. Ces nws hais tias ib chim tsaus ntuj ces kom kuv txhob pw ntxov ntxov, es nws los nrog kuv nyob ib me pliag xwb ces tej zaum nws yuav yuav kuv lawm. Nws hais li no rau kuv mas kuv zoo zoo siab kawg nkaus. Kuv niam mus ua hmo tsuag tsuag rau kuv niam lawv noj. Thaum kuv niam peb noj hmo, kuv ntsia tus hlob rau tus yau mas niam sib tw hais zaub hais mov noj. Kuv muab xav kiag hais tias nej laib noj kuv pluas mov ces zaum no yog zaum kawg lawm xwb. Tag kis pluas tshais mus ces ntshe yuav yog kuv niam los yog kuv cov niam hluas rau nej noj lawm xwb os. Kuv niam muab lawv ntsia ib tug dhau ib tug mas kuv niam xav li no. Ces peb noj hmo tag nrho, kuv muab tej niag lauj kaub tais diav tu tsuag tsuag cia tag, kuv thiaj li mus pw. Kuv nyuam qhuav mus pw twb tsis tau ntev, kuv tso rooj hlia xwb ces ua cas nws txawm sis los tsa tsa kuv lawm. Kuv thiaj li sawv los nrog nws nyob ces wb sib sib tham ib me pliag ntev li ib xuab moos ntawd xwb. Kuv niam thiab kuv txiv lawv tsaug zog tag ces nws thiaj li tuav kiag kuv sab tes rub hlo hais tias nws yuav coj kuv mus nrog nws nyob. Ces kuv thiaj li hais rau nws tias cas nws yuav maj yuav kuv tag npaum, wb yeej sib tham los tau ntev ntev lawm tab sis nyuam qhuav noj peb caug xwb, es tseg wb pov pob ob peb hnub tso wb mam sib yuav los nws tsis kam li. Nws hais tias kom wb sib yuav xwb, ces kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias nws puas yuav hlub kuv tiag. Tsam nws dag xwb es thaum nws tau kiag kuv mus ua nws tug lawm ces nws ho tsis hlub. Kuv tus hluas nraug no nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias yog nws tsis hlub tsis nyiam kuv, es ua cas nws yuav tham kuv los ntev tag npaum li no, nws yeej hlub tiag tiag, kom kuv tsis txhob hais dab tsi ntau ntau. Ces nws cia li tsaws kiag kuv sab tes muab kuv rub kuv sawv tsees ces wb thiaj li tau los mus lawm. Thaum no ntshe wb twb los mus txog tsev, ntshe kuv niam mam li hnov ua cas qhov rooj qhib ntshuv. Thaum no wb maj maj wb twb tsis nco qab npog qhov rooj thiab, hu qhov twg los qhov tsis pom kuv li thiab. Kuv niam kuj tau kuv tus hluas nraug no nws tus leb xov tooj, kuv niam thiaj li hu kiag tuaj, xov tooj nrov les. Ces nws thiaj li hais tias niam hu tuaj lawm. Ces kuv hais tias koj nrog kuv niam tham seb kuv niam hu dab tsi. Ces nws thiaj li teb kiag, kuv niam thiaj li hais tias puas yog kuv caum nws los lawm ua cas tsis pom los yog hais tias kuv mus rau qhov twg. Ces kuv tus hluas nraug los yog kuv tus txiv no thiaj li tau teb kuv niam hais tias yog kawg, wb sib yuav lawm, es kom kuv niam los tsis txhob txhawj los txhob nrhiav kuv, es nws twb yuav kuv los nrog nws nyob, es kom kuv niam ua lub siab loj thiab. Kuv niam chim chim tag zog, kuv niam thiaj li hais tias nws puas yuav hlub kuv tiag es ua cas nws txawm sis yuav. Nyob tsam lwm hnub nws tau kuv es nws tsis hlub kuv es cas nws ho yuav kuv ua dab tsi. Nws thiaj li teb rau kuv niam hais tias nws yeej hlub tiag tiag, yog nws tsis hlub ces nws yeej tsis tham kuv ntev tag npaum no. Es kom nyob rau ntawm kuv niam los ua lub siab loj thiab es txhob xav ntau, nws yuav tau kuv lawm ces nws yeej yuav hlub xwb. Ces kuv niam nkawd tau sib tham li ntawd tag wb thiaj li tau mus pw. Thaum no wb nkag kiag rau hauv nws txaj wb mus pw, mas nws kuj hlub hlub kuv kawg nkaus li thiab, thawj thawj zaug uas kuv tau paub txoj kev hlub nyob rau ntawm nws. Wb mus pw rau saum txaj ces nws kom kuv pw nyob rau sab tim phab ntsa, nws pw nyob rau tom rooj txaj. Wb mus pw kiag ces nws niam muab kiag nws sab npab cev los rau kuv ncoo, ho ib sab ces nws niam qawm lias kuv duav muab kuv puag kiag rau hauv nws xub ntiag. Ua cas hmo no kuv pw zoo li lub ntuj tsaus yeej tsis tau ntev li txawm sis kaj ntug, ua rau kuv muaj muaj kev zoo siab kawg nkaus li thiab. Thaum no wb sib yuav txwm nkaus tau peb hnub ces lawv thiaj hu wb plig. Hu tag nrho ces wb thiaj li tuaj mus saib kuv niam lawv. Thaum wb tuaj mus txog kuv niam kuj tsis hais li cas thiab, tab sis mas wb twb mus tos kuv niam tau ib hmo kaj ntug ntawd, Ces kuv tus txiv thiab kuv txiv nkawd thiaj li tau mus txiav taws lawm, ces tshuav kuv niam wb. Zaum no kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias ua cas kuv yuav maj yuav txiv tag npaum, nyuam qhuav noj peb caug xwb ua cas kuv tsis pov pob kom ntev, es hnav khaub ncaws rau kuv niam sab peb hnub tso ua cas kuv yuav maj yuav txiv ua luaj. Kuv niam quaj quaj li no rau kuv tag zog ces kuv yeej tsis paub hais li cas li thiab. Kuv kuj teb rau kuv niam tias kuv twb hais rau nws tias kom tsij ob peb hnub mam sib yuav tab sis nws tsis kam. Kuv niam hais tias yeej tsis ua li cas, loj loj lawm ces tsis mus ib qho los yeej yuav mus ib qho. Tab sis mas ua cas kuv ho yuav los yuav nws, hais txog ntawm kuv tus txiv los yog kuv tus txiv lawv caj Hmoob no, ces zoo zoo kawg, yeej yog ib tsob noob los yog lawv ib xeem Hmoob yeej zoo zoo tag zog. Tab sis mas zoo li lawv siab siab phem tag zog, yog hais tias lawv tau hlub ces lawv hlub hlub, thaum lawv tau tsim tuaj ces lawv tsim tsim tag zog. Nyob tsam lwm hnub kuv laus, thaum kuv hluas no mas tsis luaj twg, tab sis thaum kuv laus tuaj lawm tsam lawv tsis hlub lawv tsim tsim li ntawd, es cas kuv tsis ntshai los kuv tseem los yuav thiab. Ces kuv thiaj li hais tias tsis paub, hais txog qhov ntawm no ces tsis paub li os kuv niam. Thaum no tseem hluas hluas thiab sib sib nyiam ces zoo li sib sib hlub kawg nkaus. Tab sis mas nyob rau thaum yav laus ces yeej yuav tsis paub li. Ua li nej cas los ib txwm piv txoj lug tawm tso ces yeej tsis pom tom ntej. Xyov kuv lub neej yuav zoo li cas, tab sis mas pom hnub no rau tag kis xwb, cia seb yuav sib hlub li cas. Kuv niam tau sib tham li no, kuv niam kuj quaj quaj rau kuv kawg nkaus li thiab. Ces zaum no wb mus pw tau ob hmos xwb wb kuj tau rov qab los tsev lawm thiab. Nyob rau ntawm kuv niam pog txiv yawg lawv los kuj ua teb ntau ntau kawg nkaus. Los txog tsev ces mus ua liaj ua teb xwb, ces kuv niam kuj muab wb rooj tshoob yuav tau ob vas thiv thiab. Ces txog kiag rau hnub peb mus noj tshoob lawm, peb mus noj tshoob tau ob hnub thiab peb thiaj li tau rov qab los. Hnub uas peb yuav sawv kev los tsev, kuv niam thiab kuv txiv nkawd niam faib tej lauj kaub tais diav, tej ris tej tsho rau kuv tag nrho. Kuv tej nyab tej nus, tej niam hlob txiv ntxawm sawv daws puav leej tuaj ntuas kuv. Tus ntuas li cas los muaj tag, tus hais lo lus zoo li cas los muaj. Kuv niam thiab kuv txiv nej sawv daws niam hais rau kuv hais tias kom kuv los ua lub neej, kom kuv rau rau siab khwv, kom kuv los ua ib tug nyab nquag, nyab mloog lus, nyab txim txiaj. Kuv los nrog lawv nyob lawm, lawv nyiam coj li cas ces kom kuv los yoog lawv. Nyob rau ntawm kuv tus txiv nyiam coj li cas los kom kuv los yoog kuv tus txiv thiab. Nej tej lus nyiaj lus kub nej hais tag nrho rau kuv, kuv niam muab ris hlo rau saum kuv lub hlwb. Kuv thiaj li txiav txim siab los nrog kuv tus txiv ua wb lub neej. Txawm yog hais tias wb tsis tau ib txoj laj kam dab tsi ua, wb niaj hnub mus ua liaj ua teb tiv tshav tiv nag xwb los koj nyob rau ntawm kuv ib sab ces kuv yeej xav hais tias ua teb ntau npaum twg los yeej tsis sab kuv li. Kuv niam muab kiag kuv niam kuv txiv tej lus nyiaj lus kub coj los xav, ces kuv rau rau siab ua liaj ua teb. Kuv xav hais tias koj wb rau rau siab khwv seb ib hnub twg wb lub neej puas xwm li luag. Es txawm yog hais tias yuav khwv npaum li cas los kuv yeej tsis nroo ib los hais tias sab kuv li. Tab sis mas kuv niag muaj me nyuam zoo zoo thiab, wb los tau li tsib lub hlis xwb ces kuv twb muaj me nyuam lawm. Ces tau ib lub xyoos ntau ntawd kuv kuj yug kuv tus me nyuam lawm thiab. Thaum no kuv nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb, kuv tus txiv kuj hlub hlub kuv kawg nkaus li. Tsis hais ua hauj lwm dab tsi qhov sib qhov hnyav los nws yeej pab kuv. Kuv xav noj dab tsi los nws yeej yuav tag rau kuv thiab. Ces nws yeej tseem hlub hlub kuv ua rau kuv muaj kev sov siab tshaj plaws, vim rau qhov kuv paub hais tias nws hlub kuv. Kuv xav tsis txog hais tias nws yuav muaj ib nplooj siab phem. Ces thaum no wb twb sib yuav tau xya yim lub xyoo ntawd, kuv twb muaj peb tug me nyuam lawm, ob tug tub ho ib tug ntxhais. Zaum no kuv tus me txiv tsev no nws nplooj siab dub, nws mam li siv tawm rau kuv pom. Nws mam pib ua phem zuj zus rau kuv. Nws txoj kev uas nws ua phem no vim yog nws tham tau hluas nkauj. Thaum xub thawj uas nws nyuam qhuav tham tau ces nws kuj tsis ua li cas thiab, nws tham tag los nws nyob nws. Tab sis tham mus tham tuaj ces ua rau nws nyiam nyiam hluas nkauj kawg nkaus li lawm. Yog hais tias nws tawm rooj mus rau qhov twg, mus pom mob pom tuag los yog mus noj su noj kos nyob rau qhov twg, es nws tham tau ib tug hluas nkauj los txog tsev ces nws los txog nws ua phem phem rau peb cov niam tub. Kuv tus txiv no nws tsis zoo li lub teb lub chaw luag tej txiv, es tawm rooj mus pom hluas nkauj es tham tag ces yuav tag. Nws mus pom lawv ces nws tham tau hluas nkauj ces nws nqa npawb xov tooj los. Los txog ces nws nyiag ntshis hu xov tooj nrog hluas nkauj tham xwb. Mas yog nws ploj rau qhov twg ntev ntev lawm koj nyiag soj mus, ces mus txog yeej yog nws nrog hluas nkauj tham. Mas nws ntxub ntxub peb cov niam tub tag zog. Thaum no yus hais nws, Cia li ua heev hlo xwb, tej me nyuam nco nco txog nws, xav xav mus haus nws xub ntiag. Tej me nyuam ib nyuag mus kov mus plhws nws mas nws niam xyeeb hlo hais tias los los av li, es kom txhob kov nws, mas nws dub nciab rau peb cov niam tub xwb. Lub sij hawm tsaus ntuj thaum peb mus pw, es txhua txhua lub sij hawm dhau los thaum nws tsis tau ua li no, mas nws yeej hais tias kom muab cov me nyuam tso pw rau tim ntug es cia kuv pw puab nws ntawm rooj txag. Tab sis mas tam sim no nws tham tau hluas nkauj thiab nws siab phem, nws nplooj siab dub, nws xav sib tawm rau kuv lawm. Yog peb mus pw es kuv hais tias kuv yuav pw ntawm nws no mas nws ua hav heev rau kuv hais tias ib tug poj niam dab tsi cas tsis paub txaj muag es twb laus tag mus no los tseem xav nrog nws pw ua luaj. Cov me nyuam me me li kom tseg pw hauv nrab es kom kav tsij mus pw lawv tim ntug. Mas nws ua heev hlo li no xwb ces yus yeej hla mus pw sab tid lawm. Thaum yus mus pw kiag yus tig los ntsia nws ces nws qaim tes qaim taw, tej thaum ces nws muab kiag nws ob sab tes sib qiab coj mus rau ncoo, ces nws tig loo sab tod lawm xwb. Txawm yog hais tias koj kho pav rau nws vov los nws yeej vov, ho yog hais tias koj tsis kho pav rau nws vov es nws pw tim no ib hmos los nws yeej tsis rub pam vov li. Mas ua rau yus tu siab tshaj plaws, lub kua muag ntws si xwb. Yus tsis hais ces zoo, yog yus hais thaum twg ces yus yim cuaj tug poj niam phem tsis zoo li luag tej poj niam hauv zos. Ua cas yuav phem thiab yuav cem neeg tag npaum li, nws dhuav yus tshaj plaws. Lub ntiaj teb no xav kom yus ploj ntais hauv nws lub ntsiag muag mus xwb. Kuv tus txiv no yog ib tug neeg txawj txawj cem neeg tag zog. Thaum xub thawj kuv xav hais tias nws yog ib tug neeg hais lus luag ntxhi, coj lus tog tog, es ntshe nws yuav txawj xav yuav txawj hais lus, tab sis mas cov neeg hais lus tog tog no yog cov neeg uas txawj cem neeg tshaj plaws thiab hais lus mob neeg tshaj plaws. Nws hais ib lo lus rau yus ces ua rau yus kua muag poob nthav xwb. Sim neej no viv ncaus Hmoob, nej lub neej puas tu siab li kuv lub thiab? Yus yeej muab xav hais tias ua lub neej lwj siab tag npaum li no ces cia ua ib siab mus tuag los ua cas yus niam yug tau ib pab me nyuam, yog yus mus tuag kiag lawm es leej twg yuav hlub? Tshaib tshaib nqhis nqhis es leej twg yuav nrhiav rau noj? Tej tsis tshua ntuag es leej twg yuav ntxhua yuav ntxiv? Yus muab xav li no ces yus hlub hlub yus cov me nyuam kawg nkaus, es yus thiaj li ua tag los ua thiab. Kuv tus txiv no ces thiaj txawj siab phem rau kuv tshaj plaws. Yog hais tias thaum nws tau hlub kuv ces nws kuj hlub hlub, txawj hais lus zoo thiab. Tab sis mas yog thaum twg nws tau cem kuv tuaj ces nws txawj cem tshaj plaws npaum li thaum uas nws hais lus zoo rau kuv. Thaum twg yog nws cem kuv tuaj ces nws yeej hais tias kuv yog ib tug niag poj niam liam, poj niam dev thiab tsis thooj li luag tej poj niam hauv zej zog. Ua cas luag tej tau tej poj niam zoo tag npaum es nws yuav tau ib tug poj niam phem tshaj plaws. Luag tej laus piv txoj lus hais tias koj tau ib thaj teb los yog ib cim teb no phem ces tsuas yog tag ib cim. Yog hais tias koj tau tus poj niam tus txij nkawm twg phem ces yuav tag nrho ib sim ces zaum no ces ntshe yog nws lawm. Nws yeej cem tej lus no txhij txhua tag nrho rau yus, ua rau yus tu siab tshaj plaws, lub kua muag poob nthav. Yus hais rau nws hais tias koj thiab kuv wb cav tsis yog hais tias sib pom tom tej tog kev wb cia li sib caum. Wb ua nkauj ua nraug los tau ntev tag npaum li ntawd, yeej sib sib hlub mam li sib yuav. Thaum koj yuav yuav kuv, kuv yeej hais rau koj hais tias tsam koj tsis hlub kuv tiag. Koj yeej lav hais tias koj yeej hlub kuv tshaj plaws, koj thiaj li tham kuv ntev npaum no xyoo, es koj thiaj li yuav kuv los ua koj poj niam. Tab sis mas ua cas hnub no koj yuav siab phem thiab koj yuav muaj ib nplooj siab dub tag npaum li koj? Yog koj tsis hlub kuv tiag ces koj tsis tseg kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug kuv hlob luaj li no, nkawd twb tsis tau cem kuv ib lo lus mob npaum li koj. Ua cas koj yuav yog ib tug neeg lim hiam tshaj plaws es hnub no koj yuav siv koj tej lus li koj rau kuv? Yus hais li no rau nws mas nws ua hav heev rau yus tag zog. Nws tseem hais rau yus hais tias nws yeej ib txwm tsis nyiam yus. Tham ces lam tham ob peb xyoos xwb yeej tsis nyiam tag. Thaum ntawd es xyov yog ua li cas ntshe yog nws tseem ruam thiab nws tseem yau yau, es nws tsis paub nws thiaj li yuav xwb. Yog hais tias nws ntse li niaj hnub niam no, cov neeg zoo li kuv no ces ntshe nws twb tsis tig ntsia. Txawm yog hais tias nws mus tom tej nws dim zis ncaj los nws twb tsis tso zis ncaj thiab. Nws mam li hais li no rau yus, thaum no yus nim los nrog nws khwv khwv nws lub neej, yus lub cev laus tag, yus tus me tub me nyuam loj tag rau nws, yus lub cev phem ntsej muag laus txoom tuaj. Nws pom yus phem lawm nws mus pom lwm tus zoo, es nws nim hais tej lus phem phem li no rau yus. Nws cem kuv thaum twg mas nws hais tias kom kuv tawm xwb. Ua cas kuv yuav xav nyob hauv nws lub tsev ua luaj? Kuv puas paub hais tias nws tej hluas nkauj tom tej, tib co dawb dawb mos mos ntxim ntxim hlub xwb yuav rawm los. Es ua cas ib tug neeg zoo li kuv no tsis muaj hlwb los ua cas yeej tsis tawm li. Txawj cem kuv tshaj plaws kuv yeej tsis paub piav li lawm. Muaj ntau ntau zaus uas kuv chim tshaj plaws, kuv yeej ua kuv tus txiv no los ntau ntau zaus lawm thiab. Zaum no kuv xav kiag hais tias kuv yuav mus qhia kuv niam pog txiv yawg, los kuv niam muab xav kiag hais tias mus qhia los ntshe niaj hnub qhia xwb. Muaj tej thaum yus chim chim yuav mus qhia kwv qhia tij es yus niam tawm nram qhov rooj ob peb zaug yuav mus qhia, los yus muab xav kiag hais tias kav liam yus npog yus lub qe, yog yus mus hais ces ntshe luag yuav paub yus lub qe xwb es cia yus muab ua twj ywm rau hauv siab. Rov los nrog yus cov me nyuam tham ces ua rau yus kaj siab tuaj xwb, yus yeej tsis qhia leej twg li. Muaj ib zaug niag nyob rau ntawm peb lub zos tom ntej zog, ces tseem muaj ib tug phauj tov xiam, ces cov txiv hlob txiv ntxawm tag nrho hauv zos thiab kuv tus txiv lawv kuj mus nrog lawv zov tuag. Tab sis mas lawv mus ib chim tej ces lawv kuj los, yog lawv mus tsaus ntuj ces nruab hnub lawv kuj los ua hauj lwm xyuas tsiaj txhuam hauv tsev thiab. Ho nyob rau ntawm nws mus ces nws mus nws yeej tsis los li, nws mus hnub tus phauj ntawd xiam kiag ces yeej yog hnub zais nws mam li los. Ces ua cas lub teb los ntsuag qees nws yeej tsis los li. Kuv hais tias ua cas nws ho tsis los, los lawv kuj hais tias xyov, peb los peb hais tias kom nws los no los nws twb tsis kam thiab. Ces lawv twb muab niag phauj ntawd zais tag nws mam li los. Nws los txog mas nws dub nciab xwb, kuv kuj tsis paub hais tias xyov nws mus ntsib nws teeb meem dab tsi. Ces kuv hais tias ua cas lub teb los ntsuag qees es koj tsis los li, es koj mus tau ob hmo peb hmo no es koj twb tsis los da dej los hloov khaub ncaws li es cas lub teb los tag koj tsis los. Kuv nug nws zoo zoo li no xwb mas nws ua heev, nws hais tias tsis los ua cas, kuv lawm mas koj zoo zoo siab kawg li puas yog? Koj tsis paub hais tias kuv rhuav rhuav koj es kuv thiaj mus tsis xav los. Tau luag tej xav los los luag tej poj niam zoo zoo, luag tej poj niam tsis phem li koj. Lawv tej poj niam txawj txawj coj txawj txawj hais lus rau lawv hais lus luag ntxhi xwb, ho koj na, koj yog ib tug poj niam uas phem tshaj plaws thiab cem neeg tshaj. Hauv lub zos no yeej tsis muaj ib tug poj niam phem npaum li koj. Es kuv mus qhov twg lawm ces kuv thiaj li tsis xav los. Koj tau zoo nyob ces nyob twj ywm, koj txhob los thab thab lus tsa ib pliag ces koj ho tu siab rau kuv thiab. Nws cia li ua heev heev li no rau kuv lauj, ces kuv yeej tsis paub hais li cas li. Nws nkag no rau hauv tsev tawm rov qab tuaj, kuv zaum nraum qhov rooj. Nws cia li tuaj heev hais tias ua cas ua ib tug poj niam nyob yuav tub nkeeg luaj tsis zoo li luag tej poj niam hauv zos. Paub hais tias tus txiv mus qhov twg lawm es yuav los es tshaib tshaib plab ua mov tos, ua cas mov los tsis muaj zaub los tsis muaj li. Nws cia li ua heev heev li no rau kuv, ces kuv thiaj li hais tias xav hais tias xyov koj puas tau los, peb noj zaub tag lawm tab sis tshuav mov kawg. Es kuv xav hais tias ntshe koj mus lawm ces koj tau zaub tau mov noj es koj tsis tshaib plab koj thiaj li tsis los, es koj tseem tshaib tshaib plab thiab los? Kuv tseem hais li no rau nws thiab mas nws ua heev heev, muaj ib lub niag tog nyob ntawd, nws muab lub niag tog ntawd tib ncaws ya plho rau tim sab qhov rooj sab tid. Nws cem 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 kuv hais tias ib tug poj niam nyob ua cas yuav xuaj luaj, luag tej mus hauj lwm na mus zov mob zov tuag li no, koj xav hais tias peb cov txiv neej na, es yog hais tias mus li no lawm ces tau zaub tau mov noj tso tsau no los? Luag tej mus ua hauj lwm luag yeej tsis nco qab noj zaub noj mov li os. Ua cas koj yog ib tug poj niam koj yuav xuaj luaj? Kuv ntxub tag los tseem ntxub thiab. Luag tej tau poj niam zoo ua cas luag tej ua neej kaj siab ua luaj. Kuv tau tus poj niam tsis zoo mas ntshe kuv yuav laij nyob mus txog hnub tuag, es yuav yog hnub twg kuv mam li tawm hauv nws lub neej mus thiab kuv mam li ploj nws lub ntsiab muag. Nws cia li cem hais ub hais no rau kuv lauj, ua rau kuv chim tshaj plaws li. Kuv yeej xav hais tias cia kuv ua los ntau zaus dhau lawm thiab thib no nws cem kuv mob tshaj plaws, ces kuv kuj nrog nws sib caj peb los thiab. Kuv thiaj li teb kiag rau kuv tus txiv hais tias kuv hais koj zoo zoo xwb, ua cas koj ho tsis teb kom zoo zoo rau kuv? Kuv tsuas yog nug koj hais tias ua cas lawv ho los tag koj ho tsis los no xwb, koj muaj hauj lwm dab tsi cas koj ho tsis qhia? Mas nws ua heev heev, nws hais tias kuv pom leej twg zoo ces kom kuv mus nrog lawv nyob, es nws twb phem phem lawm kuv pheej nrog nws nyob ua dab tsi? Nws mus tshooj ob peb hnub nws los txog xav hais tias kuv tawm lawm los ua cas kuv tseem nyob tib tug niag ntxhov poog cuag niag paj ntxoog nyob hauv tsev tos nws ua dab tsi thiab. Ua cas nws yuav ntxub thiab yuav dhuav kuv tshaj plaws li, xav kom kuv ploj sai sai hauv nws lub ntsiab muag mus vim rau qhov nws xav tau lwm tus lawm. Nws ua heev heev li no rau kuv ces ua rau kuv kua muag poob nthav. Kuv niam muab xav hais tias ntuj, thaum ub uas kuv nyuam qhuav pib yuav nws, tau qhua kuv niam nim hais tias kom kuv txhob los yuav lawv cov Hmoob no, yog lawv tau hlub ces lawv yeej hlub hlub kawg nkaus. Tab sis mas yog thaum twg yog lawv tau tsim ces lawv yuav tsim ti nkaus txha es lawv twb tsis hlub ces kuv ho los yuav. Kuv ntshaw tag zog es kuv niam hais kuv zaj xwb, hnub no kuv mam li nco txog kuv niam lo lus qhia, ua rau kuv tu tu siab, kuv kua muag poob nthav. Ho nyob rau ntawm kuv tus txiv ces nws yeej tsis pom nws qhov txhaum li, nws ua heev rau kuv xwb. Kuv thiaj li hais rau nws tias yog koj tsis xav hlub kuv, kuv cav tsis yog av tawg pleb, kuv kuj muaj niam muaj txiv muaj neej muaj tsa yug kuv thiab. Yog hais tias koj tsis xav hlub kuv lawm los koj xa kuv rov qab. Mas nws ua heev heev xwb, nws hais tias kom kuv txhob tos tos nws, Kuv txhob xav hais tias ntshe nws yuav muaj ib pob nyiaj xa kuv. Kuv nyob tau los nyob, nyob tsis tau los kom kuv kav tsij tawm. Kuv chim chim li, kuv thiaj hais tias koj yeej hais rau kuv hais tias koj hlub kuv, vim rau qhov wb twb sib thab tau ob peb xyoos mam sib yuav. Ces zaum no kuv yeej yuav tsis tawm mus ciaj thiab tuag los kuv yeej yuav nrog koj nyob. Kuv hais li no rau nws ces nws kuj rov teb rau kuv hais tias nyob los nyob, tab sis kuv qhia rau koj paub hais tias koj nyob ces kuv hlub tau koj los hlub, txawm kuv tsis hlub koj, kuv mus hlub lwm tus lawm los koj tsis txhob tu siab. Ces nws yeej hais nws tej lus li no tag nrho rau kuv, tsis tag li ntawd los nws tseem hais tias ib txwm koj thiab kuv wb na lam ua nkauj ua nraug zoo zoo xwb yeej tsis tuag siab. Ces kuv qhia rau koj paub hais tias tej zaum kuv yuav mus coj ib tug los yog kuv yuav mus yuav ib tug los kom koj txhob tu siab rau kuv. Nws hais li no rau kuv ces ua rau kuv tu siab tshaj plaws. Kuv nim muab xav kiag hais tias ua cas yuav lwj siab ua luaj los ua lub neej laus li no, yeej tsis muaj peb hnub zoo, mus sib ceg txhua txhua hnub. Zoo thaum sawv ntxov ces ib chim tsaus ntuj rov chim xwb. Es yuav ua cas ua lub neej mus txog rau thaum tuag, nyob rau ntawm kuv niam kuv txiv, kuv nyab kuv nus lawv los kuj tsis yog tej niag neeg ua liaj ua teb, lawv kuj yog tej neeg ua laj ua kam thiab. Kuv thiaj li muab xav hais tias kuv yuav rov qab mus nrog lawv nyob, txiav txim siab muab nws nrauj hlo. Los kuv nim ib ke hlub kuv cov me nyuam, kuv ho nim ib ke xav hais tias yog kuv rov qab nrauj txiv kiag mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob, ces ntshe kuv niam kuv txiv nrog rau kuv cov nyab cov nus los yuav poob koob poob npe hais tias cas los muaj ib tug niag muam ua poj nrauj rov qab los nrog lawv nyob, ces tsam ib pliag los ho txaj muag rau lawv tej phooj tej ywg. Es cia kuv ua lub siab ntuj ntev nrog kuv tus txiv nyob ua lub neej mus ntxiv. Los ua cas nws niam suav hnub suav hmo cem kuv zuj zus, nws cem kuv thaum twg tuaj ces nws muab kuv piv rau poj niam qab zej hauv zos hais tias kuv phem kuv tsis zoo li lawv xwb. Es ua cas ua lub neej nyob yuav lwj siab tag npaum li no, xav txoj twg los yeej tsis muaj ib txoj hauv kev yuav zoo rau kuv. Nrog kuv tus txiv nyob los niaj hnub tsim, kuv yuav rov mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob los ib pab me nyuam ces tsam ib pliag mus ua rau lawv poob koob poob npe xwb. Ces cia kuv lam dai kuv txoj sia nrog kuv cov me nyuam nyob. Yog hais tias nyob nyob mus txog rau thaum kawg es ho dim txog niag kev txom nyem lawm los kav liam. Ho yog hais tias nyob nyob ib hnub twg es yeej tsis dim txoj kev lwj siab li ces ntshe kuv yuav ua ib siab mus muab kuv txoj sia no txo kiag es ntshe kuv yuav ua ib siab qi lub qhov muag ncaim lub ntiaj teb mus. Tab sis sim neej no kuv tus txiv wb sib ceg thiab sib muaj lus tag npaum li no. Yog hais tias ib hnub twg tsis muaj kuv lawm es kuv txiav txim siab tso lub ntiaj teb no tseg, ces ntshe kuv yuav tsis pub nws pom kuv lub ntsej muag thiab kuv yuav tsis pub nws los ua kuv dab kuv qhuas li. Kuv yuav mus muab kuv txoj sia txo nyob rau ib rooj teb deb deb txog txij nws pom kuv. Ces tsuas yog tshuav kuv tej pob txha lawm xwb kom nws txhob paub. Ho yog hais tias zoo li luag tej tom tej nram tej, es yus cia li muab yus txoj sia txo ua rau nws pom, nws tseem muab yus coj los ua dab ua qhuas thiab, ces ntshe kuv yuav tsis ua li ntawd. Yog hais tias kuv tsis ua li no, ces ntshe kuv yuav rov mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob lawm xwb. Hais txog rau ntawm wb khub niam txiv no, ces kuv yeej paub hais tias yuav tsis txog twg. Yog hais tias thaum tsis sib cav sib ceg ces kuj tsis luaj twg thiab. Yog sib cav sib ceg tuaj ces nws laij hov nws lub neej ib qho zuj zus rau yus hais tias yus tsis muaj ib qho dab tsi. Nws twb yog ib tug txiv tsev yuav los khwv rau tej poj niam me nyuam noj los nws tseem cem hais tias yus tos nws li tos nws xwb. Sim neej no ib phav ib kis yus yeej tsis nrog nws khwv. Yus twb ntshai lub neej txom txom nyem, yus twb rau rau siab mus nrog nws khwv liaj khwv teb, khwv nyiaj khwv txiaj. Txawm yog hais tias yus coj coj me nyuam los yus dai raws me nyuam nrog nws mus ua los nws yeej tsis pom yus lub txiaj lub ntsig, mas nws hais tias yus nyob tos nws ua xwb. Sib cav sib ceg thaum twg ces nws hais li no, ua rau yus tu tu siab kawg nkaus. Kuv yeej xav hais tias ua cas yus twb tsis yog av tawg pleb tawm los, yus yeej yog neeg muaj neej muaj tsa thiab, tab sis mas nws hais lus rau yus ces nws yeej hais tsis saib li. Muaj ntau ntau zaus uas kuv xav qhia kuv niam kuv txiv kuv tej nyab tej nus los kuv niam muab xav kiag hais tias yog kuv mus qhia lawv, ces yog lawv paub txog nyob rau ntawm kuv lub neej ces tsam lawv ho tu tu siab thiab lawv ho chim, ces kuv ua dab tsi noj ces lawv yuav tsis tuaj saib kuv lawm. Mas kuv chim chim thiab kuv muaj kev tu siab kev lwj siab npaum li cas los kuv yeej tsis tham ib los qhia rau kuv niam thiab kuv tej nyab tej nus lawv paub li. Txawm yog hais tias nws yuav tsim kuv npaum li cas los kuv ua ib siab ua rau hauv kuv lub siab tsis qhia leej twg. Yog hais tias kuv ua ua txog rau thaum kawg es kuv lub neej cia li zoo lawm los kuv zoo siab hais tias zaum no kuv mus tau ib lub neej zoo lawm tiag, kuv niam kuv txiv lawv yuav tau lub chaw vaj. Ho yog hais tias kuv ua mus txog rau thaum kawg es kuv lub neej yeej mus tsis tau lawm tiag tiag los txawm ua li cas kuv mam ua li ntawd. Ces kuv yeej xav li no xwb, txawm yog hais tias wb yuav muaj lus sib cav sib ceg, nws yuav ntiab kuv thiab nws yuav cem kuv mob npaum li cas los kuv quaj quaj tag ces kuv ua rau hauv siab xwb, txawm yog kuv kwv kuv tij los kuv yeej tsis tham ib los qhia rau. Sim neej no ua lub neej nyob ces thiaj li txawj lwj siab tshaj plaws. Yog hais tias thaum luag cem yus hais tias yus yog ib tug niag poj niam dev poj niam xuab, tsis zoo li luag tej poj niam qab zej hauv zos, thiab nws cem thaum twg ces nws kom yus tawm xwb, thiab yog yus nrog nws nyob es nws hlub yus li cas los kom yus txhob tu siab, nws hlub tau los hlub, nws hlub tsis tau nws yuav tsim li cas los kom yus txhob chim. Thaum nws hais nws tej lus li no rau yus tag ua rau yus tu siab tsis quaj los kua muag poob. Yus nim muab xav kiag hais tias cas zoo li yus yog ib tug niag qhev xwb, es yuav los thawj lawv zoo li tej niag dev tsis muaj tswv, es ua cas lawv yuav hais siab hais qhis rau yus los nim hais tau tag, cuag li yus yeej tsis yog neeg. Sim neej no ua cas yuav los ua lub neej nyob tau txom nyem siab ntsws tshaj plaws. Yog hais tias tsis muaj tej me tub me nyuam no ces ntshe kuv twb mus lawm puag ntxov. Tab sis mas nim yug tau tej me tub me nyuam no los khuam tes khuam taw es tib co tseem yau yau tsis paub dab tsi. Yog hais tias yus yuav ua li yus lub siab nyiam xwb ces ntshe lawv yuav tsis paub dab tsi yuav txom txom nyem. Yus thiaj lam ua ib hnub dhau ib hnub seb lub neej ho puas yuav zoo li cas tuaj. Tos nws ua phem phem rau kuv thiab nws ntxub ntxub peb cov niam tub los yeej vim yog nws mus nrog lawv zov tuag los, nws mus tham tau ib tug hluas nkauj, tos nws mus tau ob hmo peb hmo ntawd nws tsis los, los nws mus tham tau ib tug hluas nkauj, kuv thiaj li muaj niam hlob ib tug ntxhais nws mus pom. Nws thiaj los qhia rau kuv hais tias nyob ua ke ho kuv tus txiv mas nrog nraim xwb, ho khawm rawv yeej tsis paub txaj muag rau tej nkauj tej muam li mas khawm rawv ho ua ke nraim. Es ntshe nws mus tau ob hmo peb hmo ntawd nws thiaj li tsis los thiab nws los txog tsev mas nws thiaj li ua hav heev rau kuv. Zaum no kuv paub ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias tos koj nim cem cem kuv thiab koj ntxub ntxub kuv hais tias kuv tsis zoo li luag tej, los koj mus es koj mus tham tau hluas nkauj es koj pom lwm tus zoo tshaj kuv, koj thiaj li los cem kuv ne yom. Kuv hais li no rau nws mas nws ua hav heev hais tias yog kuv ntse npaum li no thiab kuv paub lawm ces zoo, tsam ib pliag kuv tsis paub es nws tsam tau qhia thiab ces ntshe yuav nkim nws qaub ncaug. Tsuas yog kuv paub hais tias nws tham tau hluas nkauj lawm xwb ces zoo, kom kuv nco zoo zoo hais tias tab txij no mus txawm yog nws tawm rau mus qhov twg, nws ua khwv khwv los nws yeej tsis yog hais tias nws lam ua kom lub teb chaws qhuas, nws yeej yog txhob txwm ua mus seb puas muaj hluas nkauj tham hluas nkauj nyiam. Yog hais tias muaj tus txaus siab los nws yeej yuav yuav. Es nyob rau ntawm kuv ces kom txhob tu siab, me tub me nyuam los yeej muaj lawm ntag, tab sis mas nws tseem xav tau lwm tus thiab. Nws cia li teb li no rau kuv ces ua rau kuv yeej tsis paub hais li cas li. Tsis tas li ntawd los nws kuj hais tias tau khua nws hais npaum li no rau kuv, los kuv yog ib tug niag poj niam siab phem phem thiab kuv yog ib tug poj niam hav heev ncauj ntau ntau tag zog. Kuv yeej tsis thooj li luag tej poj niam li. Kuv phem dhau heev lawm thiab kuv tsis txawj coj li luag tej. Kuv txoj kev hlub los kuv tsis txawj hlub li lwm tus. Kuv txoj kev hlub no xyov yog leej twg qhia kuv, kuv niam kuv txiv los yog kuv pog kuv yawg qhia. Es ua cas kuv txoj kev hlub kuv muab rau nws yeej tsis zoo ib nyuag qho li thiab. Nws cia li mus hais txog tej no rau kuv, zaum no ua rau kuv chim. Kuv thiaj li noog nws hais tias yog li no leej twg txawj hlub koj tshaj, thiab kev hlub koj yuav kom hlub li tau li cas? Kuv tsuas hlub li no lawm xwb. Tab sis mas kuv yog ib tug neeg kuv tsis nyiam zoo li ib txhia poj niam. Es txoj kev hlub los yog hais tias txoj kev nco li cas es koj yuav ua tawm plaws rau sab nraum no kom nws pom. Kuv yeej yog ib tug neeg uas hlub kuv tus txiv thiab muab nws saib nyob rau qhov siab tshaj plaws. Tab sis mas txawm yog kuv hlub thiab kuv nco nws npaum twg los kuv tsuas yog ua rau hauv siab xwb, kuv yuav tsis ua rau nws pom ib zaug. Kuv yeej ua zoo rau nws tshaj plaws, muaj qee lub sij hawm kuv xav hais xav nrog nws tham zoo zoo hais tias sim neej no kuv tau nws lawm. Kuv xav ua ib tug niam tsev kom zoo tshaj plaws rau nws thiab kuv hlub nws, nws puas paub hais tias kuv nplooj siab kuv muab tag nrho rau. Muaj qee zaus nws mus liaj mus teb los yog nws tawm rooj mus lawm, ua rau kuv nco nws kawg nkaus li thiab. Nyob rau ntawm kuv tus txiv los nws yog cov neeg nyiam ua khwv khwv xwb. Muaj qee zaus nws mus tawm rooj mas yus yeej xav hais rau nws hais tias koj mus ces tsuag tsuag los es kuv nco koj tag zog. Kuv yeej xav hais li no tiam sis kuv yog ib tug neeg kuv tsis nyiam hais tawm. Txawm yog nws mus rau qhov twg nws mus ntev ntev tsheej plaub tsib hnub nws mam li los txog. Thaum nws los nws hu xov tooj los yog yus paub hais tias lub sij hawm no ces nws los lawm. Thaum nws los txog yus yeej xav hais tias cia yus khawm nws los yog yus hais rau nws hais tias koj mus ntev ntev li no kuv nco koj. Tab sis mas kuv yog ib tug neeg kuv tsis nyiam ua li ntawd. Txawm nws los txog kuv hu nws luag ntxhi los ho kuv lub siab yeej xav twj ywm hais tias cas nws mus ntev ua luaj kuv nco kawg nkaus li. Tab sis mas kuv tsis ua tawm ces tej zaum koj tsis pom koj thiaj li hais tias kuv yog ib tug poj niam tsis txawj hlub koj. Tab sis mas yog hais tias muaj ib hnub twg koj nkag siab thiab koj paub txog rau hauv kuv lub siab hais tias kuv hlub koj npaum li cas, kuv xav yog ib tug niam tsev zoo nyob rau ntawm koj, xav yog ib tug coj nyob rau ntawm koj txoj hauv kev. Yog hnub twg koj nkag siab txog rau ntawm kuv lub siab es kuv tseem yog koj poj niam los yog kuv tseem nrog koj nyob, ces tej zaum ntshe koj yuav hlub kuv tsis txawj tag thiab koj yuav paub qhov tseeb tseeb hais tias kuv yog hom poj niam zoo li cas. Ho yog thaum koj paub qhov tseeb hais tias kuv lub siab coj li ntawd thiab yeej hlub koj tiag, es kuv twb tsis nyob ntawm koj tes los yog twb tsis muaj txoj sia nyob hauv ntiaj teb no, ces ntshe kuv yuav nrog koj khuv xim mus tag tiam neej no. Es txawm yog hais tias kuv tsis yog ib tug poj niam zoo li luag tej es txawj txawj hlub koj, los koj lam ua lub siab ntuj ntev hlub kuv, nrog kuv ua neej, nrog kuv ua txij ua nkawm mus kom txog rau thaum kawg es seb wb lub neej no ho puas yuav zoo thooj teb thooj chaw thiab nawb. Txawm yog hais tias koj yuav cem siab cem qis, koj yuav muab kuv xav li cas zoo li tej dev, es koj yuav muab kuv saib tsis raug muag los kuv qhia rau koj hais tias kuv yeej txaus siab tag nrho, kuv yuav uv koj. Kuv yuav tsis qhia rau kuv niam kuv txiv, kuv tej nyab tej nus, tej kwv tej tij lawv paub. Kuv yuav uv kom tag nrho tiam neej no los yog kuv yuav uv kom txaus kuv siab hlo. Yog hais tias muaj ib hnub twg kuv uv tsis tau koj li lawm ces hnub ntawd kuv yuav txiav txim siab hlo tawm hauv koj lub neej. Kuv yuav tsis nyob hauv koj lub ntsiab muag, yuav txiav txim siab muab wb lub neej faib kiag. Ho yog tam sim no kuv tseem uv tau koj ces tej zaum kuv yuav tsis qhia rau leej twg. Txawm yog koj yuav hais tias kuv ntshaw koj cas kuv tsis tawm hauv koj lub neej los kuv yeej txaus siab tag nrho. Vim ua neeg nyob rau tiam no yus los yuav txiv yuav poj niam, kuv tsuas yog xav yuav ib tug xwb, kuv tsis xav yuav ob peb tug, ces txawm yog wb lub neej yuav txom nyem yuav zoo li cas, koj yuav ntxub kuv npaum li twg los kuv yeej txaus siab uv, seb txog rau thaum kawg es wb lub neej ho puas yuav zoo li cas nawb. Yog li no kuv tsuas muab zaj neej neeg no coj los tham me me li no rau peb sawv daws tau paub thiab tau kawm xwb. Yog hais tias leej twg ho tau tus txij nkawm sib sib hlub lawm los tsuas thov kom sib sib hlub mus lawm tom ntej. Ho yog hais tias leej twg ho tau tus txij nkawm tsis sib hlub zoo li zaj neej neeg uas kuv tham no los maj mam xyaum maj mam pov mus lawm tom ntej. Vim rau qhov hais tias peb ua neeg nyob ib tiam tsuas muaj ib zaug xwb, txawm yog hais tias koj tau tus tsis raws siab xav tsis raws siab nyiam los yus twb muaj txoj hmoo los ua txij ua nkawm lawm ces txawm zoo li cas los maj mam uv maj mam sib hlub mus lawm tom ntej nawb. Es ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb mam li sib ntsib dua.